Welcome to a journey of empathy, determination, and unwavering dedication. As we embark on this cinematic journey, we invite you to discover one of the exceptional NGOs in Thimphu, Chokey Traditional Art School, where love for arts and crafts knows no boundaries and the power of unity knows no limits. Hello everyone, this is James Subba from the Druk Beyonders. I know it's been a while since we posted our last project, but worry not, because I'm here to inform to you guys that we, the Druk Beyonders, are now back on track. So, for this video, we will be traveling to a new place called Chokey Traditional Art School, which happens to be very near from where we are right now. So we will travel there, explore the place, see what they have to offer, and hopefully learn new things on the way. So without further ado, let's dive into the adventure. Sit back, relax, and enjoy the video. Situated in the northern region of Thimphu, the Chokey Traditional Art School is a non-profit private institution dedicated to offering free education to the underprivileged youths. The school aims to preserve the traditional Bhutanese art and educate the socially and economically disadvantaged youths by providing them free arts and crafts training. Chokey Traditional Art School was founded by an artist and a former judge, Thimdep Chokey Dorji, in the year 1999. He is also known for establishing the National Arts and Painting Institute in the early 1970s, when he was the head of the painting department in the Royal Government of Bhutan. Ever since its establishment, a total of 276 students have successfully completed their program from this school. The school currently has a total of 160 students. Initially, the school offered only one course, painting. The school now offers four different courses: Lhadi or painting, embroidery, tailoring, and wood carving. Lhadi, the art of painting gods and myths, is one of the 13 traditional arts and crafts. Lhadi art can be of two main distinctions determined by the medium used for the painting: Shingtsen, which involves painting on wood, and Thangka, which involves painting on canvas. It usually takes around 3 to 7 years to complete a Lhadi course. The course is structured into different levels, beginning with Shingtsen. The level ranges from level 1 to 3. Thereafter, the Thangka phase begins with level ranging from 4 to 6. The students initially focus on creating simple drawings of symbolic elements and later delve into intricate drawings. Lhadi Level 7 serves as a professional bridge between school and the real world, offering students exposure to the job market through alumni connections. These experienced alumni provide valuable advice to help students navigate their future careers in Lhadi. The wood carving course usually takes around 3 to 5 years to complete. The course ranges from level 1 to level 5. Embroidery course takes around 3 years to complete. The embroidery course level begins from level 1 and completes at level 5. Tshemzo includes the craft of making traditional Bhutanese garments like gho and kira, as well as stitching thangka and chöze. The course is for 2 years. Students are taught the basics of sewing machines and types of stitches. For all the courses, the students are assessed on a monthly basis and have to sit for the exam to advance to the next level promotion. The students are expected to take exam twice a year, in July and in December. The school also provides supplementary classes such as basic computer skills and subjects such as Dzongkha, English, and math. ང་ཚེམ་བཟོ་ནཱ་སི་ཊེཇ་ནང་ལུ་ག་ཅི་གི་དོན་ཏེ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ཟེརཝ་ད་ ང་བཅས་ཕམ་ཉམ་ཆུང་གི་ཨ་ལོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡོན་ཏན་ག་ར་འདྲ་མཉམ་དང་འདྲ་མཉམ་སྦེ་བྱིན་མས། དེ་མ་ཚད་གཉིས་པ་བཟོ་ད་ང་བཅས་ར་མི་སློབ་གྲྭ་གི་དམིགས་ཡུལ་ངོ་མ་འདི་ར་ང་བཅས་ར་སློབ་ཕྲུག་ང་བཅས་སློབ་ཕྲུག་ཨ་ལོ་འདི་ཚུ་མི་ཚེ་ནང་ལུ་རང་མགོ་རང་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད། རང་གི་ཡོན་ཏན་ཤེས་མི་འདི་ཚུ་རོགས་ལུ་སྤྲོད་ཚུགས་ནི་མས། From the beginning, I was not able to know about the importance of the traditional arts. Now, being a student of the Chokhi Traditional Arts School student member, I am able to understand about the importance of the traditional arts and the many things, plus the combination of the colors and plus the design, how to make a different types of designs and how to be cooperated with the others. ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ད་སློབ་དཔོན་གྱིས་འབད་དེ་འབད་རུང་ཆ་རོགས་ཀྱིས་འབད་དེ་འབད་རུང་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་ཐོབ་ཐོབ་སྦེ་ཨ་ནི་འབད་དེ་དེ་ལས་སློབ་གྲྭ་ནང་སྡོདཔ་ད་ལུ་ད་མ་དགའཝ་དང་དགའཝ་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་མ་འབད་བར་ད་ང་འདི་ནཱ་ལུ་འཛུལ་ཚར་བའི་ནམ་དང་ཉིནམ་དང་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་ར་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ཡང་བྱུང་ཡི་ལགས། ཏེ་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་སྡོད་དེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་འབད་བཏུབ་ག་ཅི་ཨིན་ན་འབད་མ་བཏུབ་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཨ་ནི་གི་བསླབ་བྱ་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨིན་ན་བཟུམ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་བྱུང་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ར་གི་བཟོ་རིག་གི་མི་འདི་ང་བཅས་ར་སྟོངམ་སྦེ་མེད་པ་ལུ་མི་ལུས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རང་གི་བཟོ་རིག་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཤེས་པ་ཅིན་ད་བཟོ་རིག་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཤེས་པ་ཅིན་ད་ཚོན་བཏང་ནི་འབད་རུང་པ་ཏྲ་བརྐོ་ནི་འབད་རུང་ད་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཤེས་པ་ཅིན་འདི་གིས་རང་གིས་རང་སྦེ་མགོ་འདྲོངས་སྦེ་སྡོད་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་མོ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ག་དེ་སླབ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གིས་ང་བཅས་ར་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་སེམས་སྨྱོ་རྫས་དང་ཆང་ལུ་ཤུགས་མ་ཐེབས་པར་སྨོ་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་བཟོ་རིག་གི་ལཱ་རེ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤུལ་ལས་རང་གིས་རང་སྡོད་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། I'm very fortunate that I got opportunity in this traditional art school, and I would like to encourage youths to take interest in traditional art and craft. It really helps underprivileged youths like me to fulfill their dreams and to be independent. ཏེ་ད་སྔོན་མ་སློབ་ཕྲུག་སྦེ་སྡོདཔ་ད་ལུ་ར་མ་པ་ངེ་གི་མནོ་བསམ་རེ་བ་ར་ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་སྦེ་སྡོད་ནི་གི། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སློབ་ཕྲུག་སྦེ་སྡོདཔ་ད་ཏེ་ཡོན་ཏན་རྩ་འགེངས་ལྷབ་སྟེ་ལོག་སྟེ་སློབ་གྲྭའི་ཁ་ཐུག་ལས་གོ་སྐབས་གནང་འབདཝ་ད་ཏེ་སྤྲོ་བ་ར་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སློབ་དཔོན་སྦེ་ནི་གི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་སྦེ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ། དེ་ལས་སྤྲོ་བ་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཨ་ནཱ་ར་གོ་སྐབས་ཐོབ་ནི་དེ་གིས་སེམས་དགའ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཁོང་ལུ་བསླབ་བྱ་ཟེར་རུང་ཏེ་རང་ལུ་གདོང་ཁར་ཡོད་པའི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་གོ་སྐབས་འདི་ལུ་ཨ་ནི་སེམས་བག་ཡངས་ཤོར་ཏེ་མ་སྡོད་པར་སྦེ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གསར་སྒྲིག་འདི་ལྷབ་གནང་ཟེར། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གོ་སྐབས་འདི་ཚར་གཅིག་བརྗེད་པའི་སྒང་ལས་ལོག་མི་འོང་པས་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་གསར་སྒྲིག་འདི་གིས་རང་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ད་རོགས་ཀྱིས་རིན་མེད་སྟོང་པ་ཡོན་ཏན་གནང་སྡོད་ས་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དེ་ཧུར་བརྩོན་གྱིས་ལྟོ་འདི་རིན་མེད་སྟོང་པ་གནངམ་ད་ཏེ་རང་གིས་རང་སྦེ་བཟའཝ་ད་ལཱ་ཁག་འདུག། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་གོ་སྐབས་ཐོབ་ད་ལུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྤྱོད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་སེམས་དྲན་པ་བསྟེན་ཏེ་ལཱ་ཚུ་འབད་གནང་ཟེར་ཨ་ནི་ཅིག། Our goal is to, because our founder, he really wants to make sure that the school keep on going and also to help as many as possible, the underprivileged, and to provide the school free, you know, without charging any fees from the student, so that it will enable many young children who are very interested, genuinely interested, would come and enroll here. So trying to sustain, you know, providing that quality and also trying to really, you know, run the school. That's the biggest, I would say, challenge as well as a goal, our mission. As we celebrate the beauty and cultural significance of traditional art in the country, we also celebrate the school's commitment to providing free education to the underprivileged youths. The school not only preserves the rich heritage of traditional art, but also help unlock the potential of countless individuals who may not have had the chance to explore their artistic talents otherwise. It serves as a reminder that art knows no boundaries, and when given chance to flourish, it can transform lives and inspire generations to come.